Good morning. Madziko banji konse kumene muli. Basi tiye tipetseni update ya Russia komanso America komanso Ukraine kuti zikuyenda bwanji kumene kuko. Nde choyambirira ndithu musa tayagagamdiwa tiyambire pakunena kuti a Trump finally apereka ma sanctions ku dziko lija la Russia, apereka nthu zibalo ku dziko la Russia, zibalo zimene zimangotchula ziza komanso tione kuti ma sanctions ake ndi otani, komanso nanga Putin poyankha pake wayankha motani, nanga iyeyo wachitenga kukhala chinthu chotani. Nde choyambirira tikudziwa kale kuti nkhani ija inali yonena kuti Trump amayesesa ndithu kuumiriza Putin yayi wewe makuti makuti komano nakonso mapitaso ku Ukraine yayi wewe Ukraine makuti makuti komano nkhani imene ikuoneka ababa kuti yapangisa Trump kuti sopano atenge action yopereka ma sanctions ku dziko la Russia ndi nkhani yokhudzana ndi Europe, chifukwa Europe nayonso inayamba kugawanikana, inayamba kugawana zira kuti makwako nkhani ndezikukhala bwanji, chifukwa ifeyo tioneka ngati kuti ndi anthu anena kuti tikusalidwa komanso sitikuwerengeredwa pamene ifeyo timakhalanso ndi gawo lambiri lopereka ndalama zichani. Then Trump akungolamulira ngati king, akungopanga zinthu mwayikhayikha. Nde atano pressure imene ichayo kuti anayamba anthu kugawikana makamaka ku NATO, then iye anaganiza kuti apa ndingotenga I have to make a tough decision. Nde anapereka ma sanctions dzulo. Ma sanctions amene wawa ndi okhudzana ndi makampani a oil ndi mafuta, kuti oil ndi mafuta chimodzimodzi, petrol ndi oil ndi petrol, makampani amafuta ku dziko lija la a Russia, kuti inuyo takupatsani ndithu ma sanctions amene wako makampani amene wa nde makampani aja amakhala very restricted, maso sangagulisenso mafuta aja kwina. Nde zimakhala zovuta ndithu kuti dziko likhale lotakasuka popanga zinthu zake, especially in my business. Mukudziwa kalenso niyokonza kuti even ku Iran nkhani ya mafuta ndi mpweche ali ndi mafuta koopsa ndi gas koopsa, komano zonse zijazo samagulitsa kwina, kungopatula maiko okhawo amene amalimba mtima kuti ina America musatinyase ife mafuta ku Iran tikagulabe. Nde amakhala ngati sangapange ndalama panopa, sangapange ndalama kuposa zimene angapange patakhala kuti iwowa alibe ma sanctions, alibe zibalo, alibe kwayikira malire kuti inu simungapanga izi. Nde maiko onse amene amakhala kuti akufuna apange nawo business anthu ngati amene wawa America imawapeza kuti iwe samale. Nde umo ndi mmene zimakhalikirira. Nde chimodzimodzi ngati makampani a mafuta a Russia amene wandithu apatsidwa ndithu ma sanctions ndithu kuti madolo iniyo tikupasani ma sanctions ABCD. Ndino tikufuna tiyang'aneso pano yankho makamaka la Putin. Chifukwa Putin ndithu kuyankha ndithu anayankha ndithu dzulolo ndithu, ndipo amayankha kwinako ndithu like mtima ulizi, like nothing happened, kuti anthu sokudawo kuti munthu amene bwanji kuti ndio choyambirira point sentence yoyambirira imene anayankhula Putin pa nkhani imeneyo. Anayankhula maona kuti makamaka zimene zitazimva kuti administration ya America Trump kumene kundithu atipasa ife ma sanctions pa nkhani okhudzana ndi mafuta, komano izizi zipanganso backfire kwa anu akewo, like zabwerera anu akewo, ifeso kuti zitikhudza kwenikweni koma zabwerera anu akewo. Imene na answer amene yankha Putin amene kuti ndani anambopereka ma percentages kuti pa dziko lapansi pano muganize kuti anthu amene timapanga supply
tilipo amene tipanga supply kwambiri poyambira anazeka Saudi Arabia kuti mona kuti Saudi Arabia imatulutsa I think 1 billion chani ka right mafuta pa tsiku limodzi. Mafuta amenewo mafuta ochuluka kwambiri zima liters zambirimbiri amagwisa tsiku limodzi amatulutsa zimenezo 9. Komano ife Russia anzachoso dziko linaso komano I think I'm just nangoyo dziko lanje komano anazayikapo so ife timatulutsa 7.5. ndeno ife timapanga contribute mafuta pa dziko lapasi ife tili pa nambala ina yake ndithu imene timakwanitsa kupanga contribute mafuta kupereka mafuta. Ndiyena amanena kuti sindikudziwa kuti bola izizi zisapanga affect mitengo ya pansika ya mafuta. Nanga sizipeza kuti ena osangakwanitse kuti apange cover zonsezo okha. Madziwa aso niyo demand and supply. Zakhati zinthu zokhanga zocheperapo zimazafika pana kuti zili pa demand. Ndamene akupanga supply aja nawonso mitengo ichamatani amayikweza chifukwa zinthuzo zikusowa. Ndeno Russia inangounikirapo kuti mwina kupano zonsezi zipanga backfire kwa anu akewo ngati akuzitengera mwachibwanabwana chonchi. Chifukwa ngasi pakhangati pali gap ndithu. Kuti izikhangati Saudi yokhani imene ili patopo kupanga supply mafuta pa dziko lapasi komabe ndiye kuti gawo la Russia likhangati lapatukapo. Chabwino. Point number 2 imene anazayankhula Russia Putin anazayankhula kuna kuti zimene zizi ife tikuyang'ana mu njira ziwiri, economy komanso political. Economically komanso politically tikuyang'ana kumbali ya ndale komanso tikuyang'ana kumbali ya zachuma. Ndani anayankhula kuti politically tikuyang'ana kumbali za ndale tikuona kuna kuti zimenezi zidzetsa mpungwe kama zidzetsa udani pakati pa dziko la Russia komanso ndi America. Ziphwasula udani wathu ugwirizano umene nawo pakati pa Russia komanso ndi America. Koma tikang'ana mbali ya economic za chuma akuti izi sikuti zikapanga affect Russia yayi. Chifukwa Russia ayona ndama sanctions. Even if Trump atabwera poyambira ngati president poyambira atabwera atipasa ma sanctions ambiri komano sikulanda kuphula kanthu sanaphule kanthu kena kalikonse. Momwe ndithu amayankhula ndithu ndimodizi kuti ife ndithu zimene zibe ntchito. It's fine atha kupanga komano nkhani ndimenezo kuti ifeyo sitikuonanso kuti pali nothing new and zimene sitimadikirirazo zimene timayembekezera fati umo ndimene system ineyi imayendera imapangidwa ndi system ineyi. Akhalangati akupangani kumpali kukhuza ndi izizi zamafuta ma sanctions machani nde umomo ndithu Russia ndimene ndithu idayankhira komano tulankhani bino akani zafusaso kumaperopeto kuona kuti nanga pankhani kukhuza ndi tomahawks zilazizali zimene America ifuna pange supply ku Ukraine. Ndiye anzana kuti apa akapanga zazidazilali zendu apanga mistake yayikulu ndipo zikwelezeraso kuti nkhondo iso ifikeso kumapero kwenikweni. Point ina imene anazayankhula imene makamaka yayika ma headlines kwambiri anazanena kuona kuti I think negotiations are better than war. Kuti kukambirana kuti kumakhala bwino kwambiri kusiyana ndi nkhondo. Most of the times Putin are very open kukambirana komano mukambirana kwake ndi kuti ukapanda kumumvetsa iye kuti meeting iyo uzikhala ukambirana wekha for iye kusele kwakeko amakapangaso zake zimene kuzidziwaso ngati ine meeting yesimana ndi Putin. Ndiye guys nkhani ndi imeneyi tionenso kuti kusogoloko zikhale zotani nanga anthu
anthu amene wawa ayambe kukhalira namutani. Koma nkhani ndimene kuti ma sanctions aperekedwa ndipo Russia ina kuti sikutekeseka and wangona kuti izi zingononga ubale wawo ndi America. Koma nkhani kuzana ndi economy zimene zinazizolowera komanso sizingapanga affect economy ya Russia. Iwo ali bwinobwino komanso mwina mitengo yana amafuna ndi imene ingakwere. Guys, kind ndimene. Thank you so much Malawian Cameras. Sure.